Selamat pagi teman-teman, berjumpa kembali dengan kita Boy Management. Ya, kali ini kita akan mereview sebuah racian di kandang Boy saat penanganan CRD teman-teman. Ya, kita menggunakan amoxicillin bubuk. Ya, ini yang paten. Kita menggunakan punyanya anak-anak. Ya. Ini kering teman-teman, bubuk. Lalu kita cairkan dengan sedikit air. Kita pakai dosis 1 sendok makan. Lalu kita encerkan semacam ini. Lalu kita beli imun lagi dengan vitamin menggunakan B kompleks teman-teman. Jadi ya teman-teman, ini jarumnya sudah kita ganti karena sudah tumpul. Sudah kita ganti baru karena kita punya persediaan 1 toples jarum suntik. Dan ini sudah kita cuci teman-teman. Ya, sudah kita cuci. Tadi untuk yang injek ke dada pakai ini kita akan suntik, dan satunya pakai mulut biar lebih masuk ke dalam tubuhnya. Jadi itu ya teman-teman. Jadi kita tidak lagi menggunakan kapsul atau tablet, tapi kita menggunakan cair dengan dosis 3 cc atau 3 mili. Jadi itu ya teman-teman. Jangan lupa kita akan juga, ini barusan kita semprot seperti kemarin yang sudah kita beritahu, kita semprot lagi ini teman-teman. Jadi ya teman-teman, steril, bersih ya. Sama seperti wadah pakannya juga teman-teman. Ya, ini nanti kita siram lagi, lalu kita sterilkan lagi. Bersih teman-teman, bersih dan sterilisasinya kuat karena kita menggunakan formalin peternakan warna biru. Ya, itu teman-teman. Jadi itu ya teman-teman, kita injek B kompleks sama amoxicillin yang paten, lalu kita cairkan. Oke, dari kita teman-teman. Semoga sehat. Kita injeksi karena deteksi ada 3 ayam yang kena CRD. Ini teman-teman, 3 ayam terkena CRD, sisanya aman. Jadi itu teman-teman. Semoga ayamnya sehat dan bisa tumbuh besar kembali dan bisa dijadikan calon-calon induk selanjutnya. Oke, dari kita cukup sekian. Saatnya bilang sempoa.